Good evening, apni khan pura ke aji la news shuru kuribo. Nagaland te Oting hadsa hoi kena toh ek mahina opor hoi jai ase. Hoile bi itya tak Oting hadsa laga victims khan ke justice tu dibole napari kena ase. Report te dikhi na thaka toh enika serious crime hoi na thaka khan toh bishi mohina aro bishi sal eku khobor nathaki na stuck hoi kena thaki jai. Kile koile toh crime scene pra evidence lua khan forensic analysis kuri kena result napai kena enika stuck hoi kena thaki jai koa ase. To etu la mamla opor bhal pra bujibo nimte ami Special Investigation Team, SIT khan laga olop kotha kuribo. SIT kun Nagaland state government khan pra Oting massacre la opor investigate kuribole form kurishe. Tai khan ke December 4 Oting hadsa laga report ek mohina la under pra submit kuri dibi koina thakishe. Hoile bi tai khan January 9 tak te toh khali January 9 laga din te khali preliminary report he submit kuribole parishe. Aro final report tu aro bi time lubo enika koina thakishe. Final report tu Central Forensic Science Laboratory, CFSL, Guwahati aro Hyderabad pra result pa piche te he final report tu state government ke submit kuribole paribo koina thakishe. Aro tate Guwahati aro Hyderabad forensic experts khan pra December 21 aro December 22 laga din te material evidence khan tu collect kurishe. Hoile bi FSL report tu ketia complete kuribo, etu tu kobole naparibo. Kile koile tu laboratory tu alag states te ase, etu nimte tai khan nijor states laga issues khan he first priority te rakhibo. To tate ami khan question kuribole thaka tu, kile state te forensic science laboratory ekta bi nai? Nagaland state te forensic department tu ase, hoile bi FSL operation ekta bi nai. Etu nimte serious crimes khan huina public khan pra justice mang kuri thaka time te bi alag states khan la FSL te he depend kuri kena result khan tu rukhi thake. To enika situation khan dikhi kena government pra FSL banabole faisla lobo la pal te tai khan pra itya tak eku interest nadikhai kena ase. Alag North Eastern states khan ke saishe koile tu, tai khan tu nijor laga operational FSL ase. Aro ki ki hadsa khan laga evidence khan nijor state pra he analyze kuri kena report tu dibole pare. Hoile bi Nagaland state tu alag khan laga state khan ke he depend kuri kena buhi ase. Assam state te tu duita operational FSL ase, aro recently Assam government pra tu charta FSL banabole sanction bi kuri dishe. Meghalaya state te tu January 1987 laga sal pra FSL banai kena ase. Mizoram state te tu 2000 laga sal te banai kena ase. Arunachal Pradesh te 2018 laga sal te, Tripura te 2000 laga sal te, aro Manipur state te tu 2009 laga sal te FSL khan tu banai kena ase. Recently, state government pra class 9 students khan ke vaccine marile he class te attend kuribole paribo koina thaka tu Rising People Party, RPP khan pra etu decision opor khushi napa dikhaishe aro koishe ki etu faisla tu ekdam shocking ase aro etu tu manu ke discriminate kura nishina ase koina state government khan ke slam kurishe. Tate aro last year December 3 laga din Deputy Commissioner Kiphire pra tai khan laga district te vaccine namara khan ke ahibole nadibo koina notification tu issue kuri kena thakishe. Aro November 29 laga din te bi Deputy Commissioner Meluri khan pra vaccine namara khan ke ADC office aro SBI office khan te gushibole nadibo enika notification tu issue kuri kena thakishe. To tate RPP khan pra etu mamla opor te bi kotha kurishe aro tai khan pra khushi napa janaishe. Aro state government ke hudishe ki Government of India pra tu vaccination ji hoile bi maribole lage enika rules tu banai kena nai. Aro etu ekla nohoi kena vaccine namara karne tu citizens khan ke kote bi allow nakuribo enika kote bi likhi kena nai. To ki karne state te, ami khan la state te enika rules khan banai kena ase koina state government ke hudishe. RPP pra aro question kurishe ki India te vaccination maribole tu mandatory nohoi. To ki karne UDA government, ami khan la government khan tu state te 100% vaccination status iman dikhabole mon jai ase koina hudishe. RPP khan pra bosti manu khan pura ke appeal kuri ase ki jodi officers nohoile bi village council khan pra vaccine maribole force kurishe koile tu risingpeoplesparty@gmail.com te report kuri dibi koishe, aro etu piche te tai khan pra FIR tu file kuri dibo koishe. Last te RPP khan pra state government khan ke koishe ki public khan ke vaccine maribole laga mandatory nokure age te first to frontline workers khan tu mari kena ase na nai etu laga data tu dikhabi koina mang kurishe. Tripura Indigenous Students Bodies, Tripura Students Federation, TSF khan pra aji tai khan laga state te 12 hours karne 5 AM pra loi kena 5 PM tak strike kuribole ase koina jani paishe. Etu strike kure karan tu traffic police khan pra students duijon ke mari dia nimte ase. To etu hadsa tu kinika hoise koile tu, etu duita student tu rasta te bike biya hoi kena buhi thakishe koishe. To thik etu rasta te etu din Tripura Chief Minister tu ahibole thakishe. To traffic police khan para etu duita students laga bike dikhi kena tai jun ke thik para mari dishe koina jani pa ase. Etu hadsa hua piche te students khan para complaint bi file kurishe koi ase, hoile bi case tu itya tak bi registered kura nai koishe. To etu nimte TSF khan para etu traffic police kun involve thakishe, etu khan ke action lobole demand kuri ase koina jani pa ase. Manipur state te assembly election shuru nohoa age te jamala khan bishi ula tu ami khan dikhi pa ase. Aru tate khobor ahise ki Saturday laga din security forces khan para Manipur Mon district te arms aru ammunition khan bishi recovered parishe koina janaishe. Tate jani pa tu troops of Noney Battalion Assam Rifles khan para Saturday laga din intelligence inputs pa piche te tai khan etu operation tu launch kurishe. Tate tai khan para 9 mm pistol with magazines, 12 rounds, 7.62 62 mm ammunition, ekta magazines M16 laga, etu khan recovered parishe koina janaishe. Secunderabad Clubs Hyderabad. Kintu etu India te sobse purana club ekta thakishe, etu Sunday laga din jui para pura julai dishe koina jani paishe. Etu club tu 1878 laga sal te British khan para bonai laga ase koishe. Tate etu hadsa tu Sunday morning te hoishe aru officials khan para koa tu etu hadsa tu short circuit para juli kena olai laga ase koishe. Officials koishe ki jui tu 2 AM morning para juli kena olaishe aru 6 AM para he mota olai parishe koishe. Hoile bi etu hadsa para kun bi injured tu hona nai koina janaishe. Officials koishe ki property loss hua tu kom se kom 35 to 40 crore loss hoishe koishe. Central Bureau of Investigation, CBI khan para Saturday laga din Gas Authority of India Limited laga Director ES Ranganathan ke 50 lakhs laga bribery case under te arrest kurishe koina janaishe. CBI khan para etu bribery scam te Ranganathan ekla nohoi kena alag pas jun kintu etu scam te involve thakishe, tai khan ke bi arrest kuribole parishe koishe. CBI khan para total atta jaga te raid kurishe. Tate CBI khan para 1.29 crore cash dhuribole parishe, aru etu ekla nohoi kena gold aru valuable jewelleries khan dhuribole parishe. Aru etu jewelleries laga dam tu kom se kom 1.25 crore laga dam hobo koina janaishe. Mon District under Tizit Subdivision te Longkut Bosti aru Tinggalimban Bosti kun Assam logote border share kure. Tate Longkut Bosti te Friday rati wild elephants khan para guchi kena bosti manu khan laga farmhouse aru areca plantation khan pura bhangai dishe koina jani pa ase. Longkut Village Council khan para koishe ki etu wild elephants khan para farmhouse aru plantation bia kura tu 13 families laga bia kuri dishe koi ase aru total loss tu 50 lakhs hoishe koishe. Council khan para koishe ki etu wild elephants khan para enika attack kura tu etu first time nahoi koi ase aru etu bishi bar tai khan laga bosti te ahi kena farm khan tu bia kuri dishe koina janaishe. Longkut Village Council khan para koishe ki 2021 December laga mohina te tai khan laga bosti te wild elephants khan para kheti khan bishi bia kuri dishe koishe. Hoile bi enika hadsa hua piche te bi state government para tu eku response nahe aru tai khan para bosti manu khan ke bi eku compensation khan bi nadiye koishe. To tate bosti manu khan para koishe ki tai khan forest department khan ke bi report kuri thake koishe. Hoile bi forest department khan tu bosti te ahi kena etu hadsa wala photo khan tu click kuribo aru etu piche tu eku response nahe koina council khan para janaishe. To tate bosti manu khan tu etu mamla opor tai khan nijor sai dibo koile bi tai khan elephant logote deal kuribole train bi kuri kena nai aru elephant khan ke attack kuribo koile bi etu tu thik nohoi, etu nimte bosti manu khan tu eku kuribole napari kena ase koina janaishe. Last te Longkut Village Council khan para state government aru forest department khan ke appeal kurina koishe ki enika hadsa tu future te aru bi hobole nadibo nimte wild elephants khan ke kinika bosti te ghushibole nadibo, etu la measures khan tu jaldi loi dibi koina binti kurishe koina jani paishe.